Imane gamaedola andre. Na lö sodekha so'ene. Na lö sodekha so'ene, na lö sondroi somanaze. Fa'u-fa'u ndra matua tödö gae ndra alawe. Na so zodekha so'ene, na so zondroi somanaze, söfu zita ndra matua, söfu haria ndra alawe. Ada ulang sete, Bu, Pak Pendeta. Tola. Ulang ya. Na lö sodekha so'ene, na lö sondroi somanaze. Fa'u-fa'u ndra alawe, fa'u-fa'u ndra matua tödö gae ndra alawe. Na so zodekha so'ene, na so zondroi somanaze. Söfu zita ndra matua, söfu haria ndra alawe. Fo'eluaha ba dödömi ami si darua da, ba ita fefu sowulo ba dahia. Hewisa na fa'u-fa'u ndra matua andre, hewisa na tödö gae ndra alawe andre. Hewisa na söfu zita ndra alawe, hewisa na söfu haria ndra matua. Tacoba ta'analisa na wawa'aurida andre. Ina moguna khöda tenga khöra da. Gamaedolagu andre, mifo'eluaha ba dödömi dania. Izin sakali tö ututu dania, Pak Pendeta. Börö omasi Pak Pendeta na fa iforondrongo gamaedola andre. Börö ala uda farita da. Afa wakinia ndraono sinenge ndraono andre. Sinenge aktif. Tenga sinenge fasiula. Ya. Na, izin, ulifu-lifu ro maif. Na lö sodekha so'ene, Pak Pendeta. Na lö sondroi somanaze, fa'u-fa'u ndra matua tödö gae ndra alawe. Na so zodekha so'ene, na so zondroi somanaze, söfu zita ndra matua, söfu haria ndra alawe. Da'ö wöi ita andre. Mungkin na so ita bakha wadai ndra matua ira alawe, na tahalö khöra. Dege da'ö wendegu, wai ita fefu, ya'ahowu.